Mui Mahendra sir-ottun ekkan question guribar sang. Te je idu Papum Pare district-ot idu ama Kokila Chakma-uno idu AI royegi. Te noe te siyet Arunjit dagi ecchon, Kaleswar, Arunjit, tara ecchon molloi eottor oyon. Sokkene Arunjitore hoyonge, Mahendra sir-e bile ebo idu. Tui Mahendra sir-ore ekka hamakkai hoi di. Amar idu airport-ot victim age sune heri agon, heri no agon, ecche 27 crore tenga je RR committee-e mari hedon doi, 156 family-tun madi bodili madi pebar lo government-ottun, se madiyeni RR committee-e lolai, ejo madiyeni victim age sune no pan. Osuk bisugot niyome 40 jon manuj muri marai. Bagiyuno hi duge agon, hi suge agon. Ekkan aja olode amar jador neta hamot jokke lamme Mahendra sir-e. Mui bappong te hamakkai hinade ama victim age sunore bala mondo ses obo. Tobe mor ekkan daitto olode mui akke duri honan daitto mone gocchong Arunjit daire, tara jahate Mahendra sir-ore hoi dun. Te Mahendra sir-ore mor siyan proshno olode, te hi Arunjite hoi no de amaloi victim age sunore milibatte, nahi tar ese hinade victim age sunor jiun dugot poron Chakma jattun, siunore nahi tar sedok mane diristi nei. Mui iyen bujilunge mane, ei je hinade te Nanibhat sir-o idu jiye. Tar pore te sittun de ai, amaloi victim age sunnoi no milinei, te dhormo gorot hitte thelo oi te. Te theye oi, theye oi, siyan o thik age. Jodi gom bhabona odo te. Kom se kom sidu theye oi, bala mondo tara hi gotton, victim age suno ugure. Tenga one he hai, hi gotton, hi no gotton, sini sanbin guri arai. Te victim age sunore do te hinade sejana dorkar elo. Te hi harone te se no gelo. Judiyo Arunjite no hoi, kom se kom tar do sejana usit elo amare. Te halloi jiye siduyo meeting-ot jiyede olode jiun dagi manuj somajot, se manuchun loi te jiye. Ittuno Papum Pare district-ot jibe main bhrashtacharir president Bijoy Ranjan, tara hitte nejelo te. Je jat beji handoi, jadottun mari han, se manuchunore tar nejanaan, odichuan, siyan tar suitable noi. Jodi jadotte ham gorle mane jiun jattun tula turi agon, je jattune jadolai babi agon, se manuchun do ete eotor no one oi, jiun bhrashtacharir siun do ete eotor onan, ami siyan mane tare sobide no pei. Senotte jodi te, senotte tare ami ninde guri, sir-ore se hodanotte personally noi, jiyen tar jiyen ham bektigot amare hinade iyot ene eottor no loi, se hodanotte ami puro hinade victim age sune tare ninde guri. Kom se kom ettoman aja guri roye ami ekko ama Chakma jador neta ijebe. Ami bappede Bijoy Ranjan idu tare jokke loge guri nejiye meeting-ot ta gorot theboi. Senotte ta goro idu ami bacche theyeyoi bekkune. Bacche tenete nei te. Te se poredi Arunjitore lappelong, Arunjitore lappene mui pijor ecchonge Arunjitottun. Te Mahendra sir-e hudu age? O Mahendra sir-e bile te jiyegoi. Te ami babilonge Mahendra sir-e jana ate dhormo idu thei paregoi. Kom se kom sidu ek dire thei paregi, amaloi do hono bari durot noi. Hanjabari dhormo goran do amar in adha kilometer-o durot noi. Te amaloi hinade eotor ona bohut poriyojon elo, judi jado ham tar bhabona elode oi. Te je jinissani jat hi oi age, hi oi no age, te se jinissani no bijirele maen, te jado neta hengeri hinade ami borosa guribo, te ekko jado neta gurinei. Ami etto borosa gurinei je 27 crore tenga mari hedondoi, sokkene ami hudu jebong, hudu no jebong. Ami tare sokkene Bodhisattva mamu jugedi tare hinade sin porijoy oi ami mobile-ot hoda hune oi tare advisor baneye. Advisor banne mane ami tare bohut asa gocche, amare hamakkai te ekko jat ijebe amare niyai dibo. Se niyai jinissano ami no pelong tattun. Ikkunu te full ami mane tare ikkunu ami bicche jara oye, te jado ham dole no guribo gurinei. Senotte ami tare ikkunu borosa no gurir ar.